알프레시 왈칸투 바시넬 민노스록스 아사 미 브리벡트 덕순 키 두냐 딱 훈도 네산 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 티 보던 모이테자 수 테투 보나 보 테투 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 남 에 테투 남 두쿠닐레 포울라게 발로라게 에 테투 남 두쿠닐레 포에 이바베 라게 제 기바 베마세 모로 호바바 알레 이바베 라게 제 아미 나간 다가 셀리브리티 억 바부 우트 하토테 디히다고 테투 에 구 덕순 차우 케네 레키 아다 테투 보나 이바 키 마네 호콜로 베 라게 하이스 부노 헤이야 Tuai, kalau tukan halal lagi, tukan halal namu si si ayi kat dos sarubu. Aduh, istri saya malu kok data. Tukan halal nona data kira bor. Fan fan, kemarin kene gua. Aso aso. Mana tukan halal malik, mana owner si data. Aduh, kita ini hampun nama mana kene koi tetua tak ke, bah kene koi kiki korah hokol lebih lak dah hari bawa si data. Namaskar, nama Abhijit Mohanto. Mur itu Domdoma, Kulati Domdoma, itu jadi studio tu. Aduh, apun loka ahi visit kori bo, mur first floor tu hoy, iya teh. Aru baki apuni hokolokhinti tetu puwa jabo iyate ji banabo bisere apunaloke hokolokhinti koribo paribo mane ported tetu hok black and white coloring etu apunar inchi hisabot hoy damtu ahi visit koribo gom pabo mane kom mulyote bhalekhinti kori thaka goise etia aru bortoman pujar opor choli ase 50% off baki studio tu sai loa ebar visit kor aru moi je koisu moi tetu akimar moi tetu naka naku aji amar dadai tetu akibo কেন লাগিছে লাগি আছে তেতু কি বাজি Lifetime থাকি যায় মানে আপোনাৰ যেটো প্ৰথম লেয়াৰ থাকে স্কিনৰ সেইটো লেয়াৰত আপোনাৰ ইংকটো আমাৰ কুমাই দিয়া হয় তেতিয়াটো কৰোতে হেইটো কাৰণে মানে তোমাৰ স্কিনৰ ভিতৰত ইংকটো তোমাৰ লাইফটাইমৰ কাৰণে থাকি যায় বাকী তো মানে তেতু মানে বহুত দেখিছো মানে মানে যেটো বেজি থাকে তো মানে এটা বেজিৰে ফুটাই থাকে আপুনি মানে কেনে কৰে এই কামটো মানে বেজিটো হেইটো মই কব বিচাৰো যে মানে কি যদি তেতু বনায় মানে যদি বনাব বিচাৰে যিকোনো ষ্টুডিঅ'তে ভিজিট কৰক কিন্তু আপুনি মানে বনোৱাৰ আগত তাতে এক্সপায়াৰ ডেটটো আৰু নতুন নিডল নদুল নতুন কিপ নতুন ইং কাপ এইবোৰ ব্যৱহাৰ কৰিছে নে নাই সেইটো নিজে চাই লোৱাটো মানে দৰকাৰ হয় যদি এটা হিটু বেজি দি থাকে কি কি প্ৰবলেম হ'ব নেকি বহুত প্ৰবলেম মানে বহুত প্ৰবলেম হ'ব যদি বেলেগ আগৰ ক্লাইণ্টক কৰিছে সেইটো ক্লাইণ্টৰ যদি বিশেষ বেমাৰ আছে যিকোনো বেমাৰ আছে সেইটো তোমাৰ তাত যদি কৰি দিয়ে তেতিয়াহ'লে বেমাৰটো তোমাৰ তাত অহা বহুত চান্স থাকে মানে এইটো আচলতে একদম ভাল নহয় এইটো নিজে চাই ল'ব মানে কি নতুন আমিতো নতুনে ব্যৱহাৰ কৰোঁ এইবোৰ চাব পাৰে এবাৰ এইটো সকলো সব নতুন ব্যৱহাৰ হৈছে আৰু যিবোৰ কাষ্টমাৰক কৰা হৈ গৈছে এইবোৰ জ্বলাই দিয়া হয় তো তেতু এটা বনাই থাকিলে যিমান ইজি যেন লাগে ইমান ইজিও নহয় তো প্ৰথমতে ষ্টিকাৰটো এনেকৈ মাৰি লৈ তাৰপিছত এৰিয়াই লৈ মানে সকলোবিলাক দেখা আছোঁ পুৰা চাই এইটো বেজিটো চাই লোৱা এই যেনেকৈ মানে এইটো এক্সপায়াৰ ডেট আছে 2026লৈ এইটো নতুন বেজি এনেকৈ নতুনকৈ ইউজ কৰা হয় এইটো চাই ল'ব য'তে য'তে বনাই তেতু এইটো চাই ল'লে ভাল এতিয়া এইটো বেজিৰে এইটো বনোৱা হ'ব তুমি আজি ফাৰ্ষ্ট না আগতে বনাইছা আগতে বনাইছোঁ কোনটো বনাইছা আগতে এইটো ডুব চুপাই নে আনে না না গম নাপায় একো গমেই নাপায় এই কামটো তুমি আপুনি কিমান দিনৰ পৰা কৰি আছে এইটো মোৰ মোটামুটি আজি 3.5 বছৰ হ'ল 3.5 বছৰৰ পৰা কৰি আছে এই কামটো আচ্ছা ক'ত শিকিছিল এইটো মই গুৱাহাটীতো কৰিলোঁ আৰু তাৰপিছত কৰিলোঁ আপোনাৰ সেই ছত্তীশগড় ৰায়পুৰ আচ্ছা আচ্ছা এতিয়াৰ পৰা কৰি আছে এতিয়াৰ পৰা কৰি আছোঁ এইটো সেই লাইনিঙৰ কাম হ'ব এতিয়া বৰ্তমান প্ৰথম গোটাই লাইনিং কৰা হ'ব মানে বেজিটা ধুনীয়াকৈ একদম পুৰা আঁকি যাই থাকে সেইটোৰ মতে বাপ ৰে বাপ ইমান ইজি নহয় দেখ পুৰা দেখাই আছোঁ কেংকে কি কৰি থাকে ধৰি লওক মই মোৰ নিজৰ নামটো লিখিব খুজিছোঁ তেতিয়া কিমান পৰিব তেতিয়া তোমাৰ 500 টকা 500 টকাতে হৈ যাব হৈ যাব আৰু পিছত গ'লে একো চাইড ইফেক্টছ নহয় একো নহয়
normal itu tuh tambah lu komi dekat jadi gudah hatkon mana kabar kalau akhirnya bisa nih titi alagi mana gudah hatkon mana kile posisi ada berapa 30,000 toka puri jabo aru baki jadi portrait bunai jadi kayak bukut bunai mana itu arpo tuh karena single portrait dole tomar dora 30,000 pura start hoy tomar 8,000 hoy mana hokol dora foto bunai bisa ada pani bunai zisa zisa zaka bunai jadi titi bunai year price kira mana puri jai year price itu tomar 15,000 toka hoy Eh mesin itu tampun dah satu kah? Kalau itu mesin itu tam, baki setiap itu belek ase, atau baki belek belek mesin itu ase. Mana sih ini kau tertulis lagi? Apa nih sih ini kau tertulis bener apa nih? Apa nih sah aile hol? Aku mau naik jauh, pura kompeten mau bosput kana. Baki itu tak soal mur video tuh saya kumpa aja, langsung tuh akpek gali, langsung itu tomar tetus studio mur bottoman studio tnai guadit koriwa pare bo mane phangor to koriwa pare no hole tetus studio ase guadit bogeta mane laser mari kin ni rok kote laser mari ek dinu to jabo hokolo bila kam eto ek dinne no eto 3 4 ta season korba lage mane 3 4 bar apnar ho jay price to kiman an pore he bila kor price to mane ki kobo gole bonuat koy ole beshi pore remove korile maksimum mana dora tuh itu juga sih itu tuh mana dora dua ribu tiga puluh lima lagi sih dua ribu tiga puluh lima itu udah complete complete saja itu bottom line orang complete udah style apa aja baki bhai kalian laksi baki halal laksi duduk cuma sih nah duduk mana olah olah tuh payah lo soli jar tak ada kan titi bon maki gue sih ki aku online Kira kamera saya tuh nggak ada mana mana jemput kiri kamera. Guys, kan aku sob nega lah, tuh aku sob nega. Kuli kiki kosih. Aku sob nega. Eh guys, deksi nih. Kiki kamu kore deksi nih. Tukar hand pasi. Mana ya darah ya? Tadi jujur tuh aja sih kiki kosih. Eh, tukar hand tuh suruh korban kan nih. Isak suna kono loh. Eh, ini kesulitan lah ya, padi nih. Kiki tukar hand tuh suruh korban nih. Aku hormon sama gue tuh high besi guys. Moy, kalau tuh lugu lesu, apa mana aja nih. Tuh, bortuman ada muni pora sih. Tadi tuh aja sih. Etia mana? Tadi tuh komplit hobo sih aku. Komplit. Just discount aja boh. Tuh pusar botol tuh. Aja waktu itu akhirnya harus saldi kuri tak. Aduh itu aku kiri lihat dah last tour. Itu dulu bola nopo rokai mana? Itu beli situ dulu bola. Itu saya lihat offer tuh bapak bapak izin itu durga puja es itu tane offer bapak mana double offer. Offer itu offer double bapak mana buy one get one free. Ekdom nitsoi. Last tour sokol bilang nomor di tes kuda mana lokasi jualan sok deskip tour sih. Tuh apa nopo kontak kuli lihat aile lihat dan interest asa aile lihat just. Aduh, dukan khoda khola rakhe na? Dukan khoda khola rakhe? Toh jete apna pai jabo. Rati ba 10 tar pore rati 10 tar hoy. Accha accha. আৰু বাইদৰ পৰা এনেকুৱা দেখা পাব আপোনালোকে এটা বিল্ডিঙৰ ওপৰত আছে দোকানখন ধুপা চিয়াই গাত বুলি লেখা আছে এজনী হাজুৱাবাৰী আছিল গুৱাহাটী ভিতৰৰ পৰা এনেকুৱা দেখি দোকানখন তো দাদা বাই বাই ভাল লাগিল বাই বাই আহিব তেতিয়া টাইম বাৰু তো আপোনাক যদি আহি যাব একদম আহিব আচ্ছা মজা যদি আপোনাক তেতিয়া বনাব ইচ্ছা আছে তো আহি যাব দাদা ধুনীয়াকৈ বনাই দিব আপোনাৰ ঘৰখন ঠিক আছে আহিব ৱেলকাম